ciel qui est la paix. C'est bien qu'avec tes problèmes et tes tristesses, mets d'abord tout à côté. Parce que nous sommes dans la maison de l'Éternel. Vous savez ce que David a dit? Vaut mieux un jour dans sa maison que 1000 ans arrière. Parce qu'il a compris que c'est dans la maison de l'Éternel. C'est là où je retrouve ma paix. Là où je retrouve la joie. C'est là où l'Éternel va me libérer dans sa présence. Amen. Je voudrais qu'avant que je puisse prêcher la parole de Dieu, qu'on puisse d'abord adorer ces dieux. Bien-aimé, regarde ta vie. Regarde ta vie. Tout ce que tu es aujourd'hui, c'est par la grâce de Dieu. Tu n'as rien fait de meilleur. Tu n'as rien donné de meilleur. Mais tout ce que tu es, c'est à cause de ces dieux. Pourquoi ne pas l'adorer? Pourquoi ne pas le louer? Pourquoi fermer ma bouche? Quand je regarde ce que Dieu a fait dans ma vie, je veux que nous pouvons l'adorer. Alléluia. L'entier, je demande juste à t'élever. Ich bitte euch alle dazu aufzustehen. Moi, je ne peux rien te donner. Ich kann dir nichts Je geben. suis une simple personne. Ich bin eine simple Je ne sais Person. même pas bien parler. Ich kann auch nicht Ceux qui me reden. connaissent, je suis timide. Mais quand je suis devant, ce n'est plus moi qui parle, mais c'est l'Éternel qui parle à travers moi. All the other gods, they are the works of men.
tu entres encore dans l'adoration. Je veux que tu reconnaisses encore la grandeur de ces dieux. Bien-aimé, nous sommes là pour élever son Saint-Nom. Je veux que comme tu es entré dans ces lieux, que tu ne vas pas rentrer de la même façon, mais tu vas rentrer avec ta guérison, tu vas rentrer avec ta solution, tu vas rentrer avec ce que tu désires. Nous sommes là pour l'adorer. Ne regarde ni à droite et à gauche, parce que le Saint-Esprit est présent. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur, nous sommes là pour toi, Jésus. Nous sommes là pour t'adorer, Dieu Tout-Puissant. Nous sommes là pour t'élever. Sois élevé, Dieu Tout-Puissant. Sois élevé. Il s'agit de ton intimité. Il s'agit de ton amour avec ce Dieu. Nous voulons rencontrer ces dieux dans la journée d'aujourd'hui.
moment in diesem Moment que tu fermes tes yeux. will ich, dass du deine Augen schließt. Parce que nous voulons que le Saint-Esprit puisse nous parler. Weil wir wollen, dass der Heilige Geist heute zu uns spricht. Tu vas dire à l'Éternel, Du wirst dem Herrn sagen, je veux te rencontrer. ich will dich begegnen. Je veux te voir Ich will dich sehen. dans ma vie, In meinem Leben. dans ma In maison, meinem Haus. dans la journée d'aujourd'hui. Am heutigen Là où Tag. tu es dans ce moment, In diesem Moment. élève juste ta voix Ich will deine Stimme et dis hören. Seigneur, je veux te voir. Erhebe deine Stimme und sag, Je veux Gott, que ich tu will me dich parles sehen. aujourd'hui Ich will, dass du heute zu et que mir cette sprichst. parole soit pour moi. Und dass dieses Wort für mich ist. Nous prions au nom de Jésus. Wir beten im Namen Jesus Christus. Seigneur, nous sommes là pour toi, Seigneur Jésus. Nous voulons t'écouter dans la journée d'aujourd'hui, Seigneur. Et que ces paroles qui vont sortir dans ce lieu, Seigneur, que ça soit une parole qui soit réservée pour moi, Seigneur. Papa, parle-moi à travers de ces paroles, Seigneur. Papa, ouvre mes yeux, Seigneur. Je veux que tu me parles aujourd'hui, Seigneur. Je ne veux pas rentrer tel que je suis venu, Seigneur. Et que cette parole soit réservée pour moi, Seigneur. Parle-moi, Dieu Tout-Puissant, Seigneur. Parce qu'aujourd'hui, nous voulons te rencontrer. Nous voulons te voir, Seigneur. Nous voulons te toucher, Seigneur Jésus. Papa, on a besoin de toi, Seigneur. Parle-nous, Seigneur, à travers de la parole. Papa, ma prière est que personne puisse rentrer tel qu'il est béni, Seigneur. Et que la parole puisse toucher nos cœurs, Seigneur. Et que ces paroles puissent nous transformer, Seigneur. Parce que sans toi, nous ne pouvons rien, Seigneur. Parle-nous, Seigneur. Car on a besoin de toi, Seigneur. Commence à régner et prendre contrôle de tout, Seigneur. Par le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Est-ce qu'on peut encore acclamer pour le roi de roi? Amen. Premièrement, Als erstes je voudrais me présenter. würde ich mich gerne vorstellen. Je m'appelle Merveille Bajdadio. Ich heiße Merveille Banzadio Et premièrement, je vais aussi remercier le pasteur Bob-Paul und ich danke auch dem Pastor Bob Paul et Maman und Deborah Mama Deborah pour leur confiance qu'ils m'ont donnée für das Vertrauen, das sie mir gegeben de haben, passer devant vous et prêcher la parole. heute vor euch zu stehen und euch das Wort zu geben. Je remercie aussi toute ma famille qui est venue de la Hollande. Ich danke auch meiner ganzen Familie aus Holland, die gekommen Que ist. Dieu bénisse ancien Ferdinand et que Dieu bénisse aussi ancienne Blandine. Dass Gott segnen soll den Ancien Ferdinand und Ancien Blondine. Et pareillement, je demande aussi à l'Éternel Und ich bitte auch Gott darum, qu'il puisse bénir chacun de vous. dass jeden Vous qui einzelnen avez von pris euch la segnet. décision de venir ici. Ihr habt heute die Je sais Entscheidung qu'aujourd'hui le getroffen, ciel hierher est zu kommen. ouvert et que tout ce que nous allons demander, l'Éternel est derrière la parole pour l'accomplir. Und das alles ist in Gottes Wort heute. Donc je vais juste te dire Ich will dir que sagen, tu as fait une bonne choix. dass du eine D'être gute Wahl ici parmi getroffen nous. hast, Amen. heute hier zu sein. Amen. Amen. C'est comme je me sens pas à l'aise ici. Amen. Amen. Thème de la prédication d'aujourd'hui. Das Thema von heute ist, Si seulement tu savais. wenn du nur wüsstest, Si seulement tu savais quel secret Dieu a pour toi. wenn du nur wüsstest, was für ein Geheimnis Gott für dich hat. Lily, tu peux jouer les ceintures pour moi. Si seulement tu savais Wenn du nur wüsstest, quelle valeur tu as devant ce Dieu. welchen Wert du vor unserem Gott hast. Si seulement tu Wenn savais du einfach nur wüsstest, combien Dieu t'aime. wie sehr Gott dich liebt. Dieu t'aime tellement. Gott liebt dich so sehr, Il n'a pas voulu te donner un animal pour te sauver. hat dir kein Tier gegeben, um dich zu Il n'a retten. pas voulu sacrifier un ange pour nous sauver. Hat keinen Engel genommen, Mais das Dieu dich lui-même opfern en sollte, tant um uns zu qu'idée. retten. Aber Gott selbst, Lui-même, il est venu sur la terre er ist selbst auf die pour Erde te gekommen, sauver, um dich zu pour te retten, libérer, juste pour te faire voir combien il wie t'aime, sehr er dich combien liebt, tu es précieux devant ses wie yeux. wertvoll du vor seinen Augen Si bist. seulement tu Wenn savais du nur que wüsstest, tu es unique, dass du quand tu es einzigartig bist, créé là, so wie il du n'y a geschaffen personne qui est wurdest, comme toi. es gibt keinen, Quand der so ist tu es wie du. là, So tu wie es du hier unique bist, devant ses bist du yeux. einzigartig vor Si Gott. seulement tu Wenn savais du nur que tu wüsstest, n'es pas abandonné, dass du nicht tu n'es aufgegeben pas tout wurdest. seul. Du bist nicht Dieu est alleine. là dans ta vie. Gott ist Mais da il in reste deinem seulement à Leben. toi d'ouvrir ton cœur. Nur du musst dein Herz öffnen. Si seulement tu savais Wenn du nur que wüsstest, la vie que tu vis aujourd'hui dass das Leben, das du heute n'est lebst, pas la vie que Dieu a préparée pour nicht das toi. Leben ist, was Gott für Dieu dich nous a vorbereitet créés pour hat. de grandes choses. Gott hat uns für Dieu große nous a Dinge pas geschaffen. créés pour échouer. Er hat uns nicht erschaffen, um Il nous a Niederlagen pas zu créés erleben. pour qu'on puisse, nous puissions
vivre malheureux. Hat uns nicht erschaffen, damit wir traurig Mais il a sind. dit dans sa parole Aber sagt in seinem qu'il Wort, a un plan de bonheur. dass einen wundervollen Plan für Si uns hat. seulement tu Wenn savais, du nur wüsstest. si seulement tu Wenn savais, du nur wüsstest. quelle est ton identité? Was ist deine Bien-aimés, Identität? nous tournons, Wir drehen uns. nous n'avançons pas, Wir kommen nicht voran. parce que nous ne savons pas, Weil wir nicht wissen. parce que nous n'avons pas encore compris. Weil wir noch nicht verstanden Et ça veut haben. dire que quand tu ne comprends pas, Und wenn du nicht verstehst, nous sommes encore dans l'aveuglement. heißt es, dass wir noch blind sind. Parce que celui qui connaît son identité, Weil jemand, der seine il ne Identität va pas hat, vivre comme tout le monde dans ce monde. wird nicht so leben wie jeder Si andere auf dieser seulement tu Welt. savais, Wenn du nur Dieu veut te wüsstest, rappeler Gott will dich aujourd'hui. heute Il est erinnern, temps que tu comprends ton dass du identité. verstehst, worin deine Identität liegt. Pourquoi j'ai dit que nous sommes comme un aveugle? Wieso sage ich, dass wir wie Blinde sind? Parce que si on regarde un aveugle, il vit. Wenn wir uns das Leben eines Blinden anschauen, Il peut marcher, er kann gehen, mais il ne sait pas où il marche. aber er weiß nicht, wohin er geht. Il pense qu'il avance, Er denkt, er kommt mais voran, en réalité, il est seulement en train de tourner. aber in Wirklichkeit dreht er sich Mais im c'est la Kreis. même avec nous. Und genau dasselbe ist Tant que mit nous uns. ne connaissons pas notre identité, Solange wir tu unsere es Identität comparable nicht à un kennen, aveugle. bist du Tu genauso wie penses ein que tu Blinder. avances, Du denkst, du tu kommst voran, penses que tu vis, du denkst, du lebst, mais en réalité, tu es en dehors de Dieu. aber in Realität Mais bist du aujourd'hui, außerhalb il von est temps Gott. que nous comprenions. Aber heute müssen Dieu wir a dit que verstehen, nous devons sortir de l'aveuglement Gott sagt, wir müssen raus aus dieser et Blindheit comprendre notre und identité. unsere Identität Il verstehen. est temps qu'on s'élève. Die Zeit ist gekommen, dass Je wir dis aufstehen. qu'aujourd'hui, Ich sage et heute, pas demain, nicht nous morgen. allons comprendre notre identité. Werden wir unsere Nous allons Identität récupérer ce verstehen. qui nous Wir appartient. werden wieder zurücknehmen, Parce was que uns tu es gehört. précieux. Denn du bist Laisse-moi te wertvoll. dire que tu es aimé de ce Dieu. Lass mich dir Laisse-moi sagen, te dass dire von que Gott Dieu a un geliebt wird. plan de bonheur pour toi. Lass mich dir sagen, dass Gott einen Tu dois guten d'abord Plan für le dich hat. comprendre. Aber du musst ihn Tu erst dois sortir verstehen. de Du musst l'aveuglement. raus aus dieser Blindheit. Aujourd'hui, Heute ça ne serait plus wird nicht mehr so sein, si seulement je savais. wenn ich nur wüsste. Mais quand je vais sortir de cette salle, Aber wenn ich diesen Raum ça nicht serait que verlasse, je sais et j'ai compris. werde ich sagen, ich weiß und ich habe verstanden. Ich Je weiß, wer ich sais qui bin. je suis. Ich weiß, wer ich bin. Quand je priais à l'Éternel, Als ich zu Gott betete, Dieu m'a dit, hat Gott mir gesagt, il y a seulement deux choses. es gibt nur zwei Dinge. Les jeunes doivent comprendre leur identité. Die Jugend muss ihre Identität Ils doivent verstehen. sortir de l'aveuglement. Sie müssen raus aus dieser Vous Blindheit. voyez le mot savoir. Das Wort Wissen, Donc si seulement, donc savoir, tu savais, wenn du nur wüsstest, also Wissen, veut dire que être sûr de quelque chose. das bedeutet, du musst dir sicher über Être etwas sein. conscient de quelque Du chose. musst dir dessen Mais bewusst Dieu veut que sein. nous soyons sûrs de quoi? Gott will, dass wir uns sicher sind. Worüber denn? Qu'il est Dieu, Dass er Gott ist. de sa puissance Von seiner Macht et de ton identité. und von deiner Identität. Notre identité est cachée en Dieu. Unsere Identität Notre ist vie versteckt in est Gott. cachée en Dieu. Notre vie est Unser cachée en Leben ist Dieu. versteckt in Gott. Donc nous devons désirer avoir ces dieux. Das heißt, wir müssen wirklich dieses Gefühl haben, Gott zu Nous sehen. devons désirer à rencontrer ces Wir dieux. müssen Gott begegnen wollen. C'est pour ça que je vais bien parler de deux hommes Deswegen will ich von zwei Personen sprechen, qui étaient aveugles. die blind waren. Je parle pas de l'aveuglement physiquement, Ich rede nicht von dem körperlichen, mais je parle de körperlichen l'aveuglement spirituel. Blindheit, aber sondern von geistlichen Blindheit. Ils ont cru qu'ils vivent, Sie dachten, dass sie lebten, mais en réalité ils étaient morts. aber in Wirklichkeit waren sie tot. Ils ont cru qu'ils connaissent la vie, Sie dachten, dass sie das mais Leben kannten, en réalité ils étaient en dehors de Dieu. aber in Wirklichkeit waren sie außerhalb von Gott. Mais un jour, Aber eines Tages ils ont désiré avoir ce Jésus. hatten sie dieses Verlangen, Un dieses jour, Jesus ils ont zu sehen. désiré à rencontrer ce Sie Jésus. hatten dieses Verlangen, Jesus C'est zu la même begegnen. toi et moi. Genauso wie du und Nous devons ich désirer avoir ce Jésus. müssen dieses Verlangen haben, Gott zu sehen, Jesus zu sehen. J'aimerais bien qu'on puisse ouvrir nos Bibles. Ich würde gern, dass wir unsere Bibeln öffnen. À Marc 10, In Markus Kapitel 10, versets 46 à 52, Vers 46 46 à 52. bis 52. Et puis nous allons aussi lire Luc 19, 1 à 10. Mais je commence d'abord à Marc 10, versets 46 à 52. Amen. Est-ce qu'on peut s'élever pour le respect de la parole de Dieu? Je veux que vous ne soyez pas distraits.
Ich will nicht, dass ihr Parce abgelenkt que seid. la parole d'aujourd'hui est pour toi. Denn das Wort von Moi, Gott j'ai ist für prié dich. à ces dieux. Ich habe zu Et Gott j'ai dit, gebetet Seigneur, und ich je veux que sagte, personne puisse rentrer tel qu'il est venu. dass keiner zurückkehrt, Donc je zu veux mir vraiment que là gekommen où ist. tu es, que tu sois concentré. Ich will, dass du Sois konzentriert bist. connecté. Sei Ne wirklich me mit uns in regarde Verbindung. pas. Schau nicht zu Mais mir. regarde qu'est-ce que Dieu a réservé pour toi. Aber schau dir das an, was Gott für dich vorhergesehen hat. Je lis la parole à Marc 10, Ich lese das Wort in Markus 10, versets 46 à 52. Vers 46 bis 52. Und sie kamen nach Jericho. Und als das Jericho wegging und seine Jünger und eine große Menge, da saß ein blinder Bettler am Wege, Bartimäus, der Sohn des Timäus. Und als er hörte, dass Jesus von Nazareth war, fing er an zu schreien und sagte, Jesus, du Sohn Davids, erbarme dich meiner. Und viele fuhren ihn an, er solle stillschweigen. Er aber schrie noch viel mehr, du Sohn Davids, hab Erbarmen mit mir. Und Jesus blieb stehen und sprach, ruft ihn her. Und sie riefen den Blinden und sprachen zu ihm, sei getrost, steh auf, denn er ruft dich. Da warf er seinen Mantel von sich und sprang auf und kam zu Jesus. Und als Jesus antwortete und sprach zu ihm, was willst du, dass ich für dich tun soll? Der Blinde sprach zu ihm, Rabbuni, dass ich sehend werde. Amen. Können wir diesen Satz wiederholen? Rabbuni, dass ich sehend werde. Amen. Amen. Que tout le monde puisse les répéter. Dass jeder das Wort wiederholt. Seigneur, je veux voir. Jesus, ich will Seigneur, je sehen. veux Je voir. vous attends pas. Seigneur, je veux voir. Gott, ich möchte sehen. Je veux comprendre. Ich möchte verstehen. Car aujourd'hui, c'est mon jour. Aujourd'hui, c'est mon jour. Denn heute ist mein Tag. Und Jesus antwortete und sprach zu ihm, was willst du, dass ich für dich tun soll? Sekunde. Jesus aber sprach zu ihm, geh hin, dein Glaube hat dir geholfen. Und sogleich wurde er sehend und folgte ihm nach auf dem Wege. Amen. Amen. Ich lese das Wort auch in Lukas 19, Vers 1 bis 10. Und er ging nach Jericho hinein und zog hindurch. Und siehe, da war ein Mann mit Namen Zachäus. Der war ein Oberer der Zöllner und war reich. Und er begehrte Jesus zu sehen. Amen. Amen. Er begehrte Jesus zu sehen. Wer er wäre und konnte es nicht, wegen der Menge, denn er war klein von Gestalt. Und er lief voraus und stieg auf einen Maulbeerbaum, um ihn zu sehen, denn dort sollte er durchkommen. Und als Jesus an die Stelle kam, sah er auf und sprach zu ihm, Zachäus, steig eilend herunter, denn ich muss heute in deinem Haus einkehren. Und er stieg eilend herunter und nahm ihn auf mit Freuden. Als sie das sahen, murrten sie alle und sprachen, bei einem Sünder ist er eingekehrt. Zachäus aber trat vor den Herrn und sprach, siehe, Herr, die Hälfte von meinem Besitz gebe ich den Armen. Und wenn ich jemanden betrogen habe, so gebe ich es vielfach zurück. Jesus aber sprach zu ihm, heute ist in diesem Haus Heil widerfahren, denn auch er ist Abrahams Sohn. Denn der Menschsohn ist gekommen, zu suchen und selig zu machen, was verloren ist. Amen. Amen. On peut s'asseoir au nom de Wir können Jésus. uns widersetzen im Namen Christus. Dans les deux histoires ici, In diesen zwei Geschichten Zachée von Zacharias, était un homme riche. er war ein reicher Mann. Il était le chef des publicains, Er war ein Oberhaupt, un Zöllner. ein Zöllner. Il avait tout ce qu'il désirait. Er hatte all das, was Il était er haben wollte. riche. Er war reich. Il avait une grande position. Er hatte eine starke Donc il a Position. cru que moi vraiment je vis Er dachte sich, er lebt. parce que j'ai ma richesse, Weil ich mein j'ai Reichtum ma habe, maison, ich habe mein Haus. tout le monde a peur de moi. Alle haben Angst vor mir. Mais quelque chose en lui manquait. Aber etwas in ihm hat Il y avait un gefehlt. vide dans son cœur. Es gab eine Leere in La seinem parole dit Herzen. qu'il désirait avoir Jésus. Die Bibel sagt, dass er Il das Verlangen désirait hatte, Jesus zu rencontrer sehen. Jésus. Er hatte dieses Verlangen, Combien de Jesus zu nous begegnen. aujourd'hui, Wie viele von uns heute? ils pensent que, je ne dis pas être riche et mauvais, Ich sage nicht, dass Reichtum was mais Schlechtes ist. plusieurs de nous pensent Aber viele von uns que la denken, richesse est tout. dass das Reichtum Que alles quand ist. j'ai de grandes maisons, je vis. Wenn ich ein großes Quand Haus je habe, suis dann connue, lebe c'est ich. ça c'est la vie. Wenn ich bekannt bin, dann ist das Leben. Mais en réalité, nous sommes aveugles. Aber in Wirklichkeit Parce sind que wir nous blind. cherchons des choses qui nous donnent rien. Weil wir suchen nach Nous Dingen, die cherchons uns des nichts choses qui geben. vont passer. Wir suchen La nach parole Dingen, die dit que vergehen tout werden. passera. Alles wird vergehen auf Mais c'est dieser vrai que la Welt. parole qui va rester pour l'éternité. Aber nur das Wort bleibt für Zachée immer. a cru que j'ai tout. Zacharias sagt, J'ai er ma hatte alles. position. Ich habe meine Je suis le Position. chef des publicains. Ich bin ein Mais en Zöllner. réalité, il était aveugle. Aber in Parce qu'il Wirklichkeit n'a war er jamais blind. vu ce Jésus. Weil er diesen Il n'a Jesus jamais niemals gesehen rencontré hat. ce Jésus. Er hat diesen Jesus niemals gesehen. Plusieurs d'entre nous pensent Viele unter uns denken, que si je suis là,
wenn ich dies habe, que j'ai gagné dans ma vie. dann bin ich wirklich Mais ein si Gewinner. aujourd'hui im on Leben. t'enlève ta richesse, Aber wenn man dir heute tu dein vas Reichtum rester avec wegnimmt, quoi? womit bleibst du Si dann aujourd'hui zurück? on t'enlève tout, Wenn man dir heute alles tu vas wegnimmt, rester avec quoi? womit bleibst du dann Si on zurück? regarde dans l'histoire des Zachée et Bartimée, Wenn wir uns die Geschichte von Zacharias und Tous les Bartimäus deux. anschauen, beide ils étaient dans les villes de Jéricho. waren beide in der Stadt von Jericho. Jéricho, Jericho, c'est une ville qui vraiment, là où José avait prononcé la malédiction. das war eine Stadt, in der die Josef verflucht hatte. Josué. Joshua verflucht hatte. Si on regarde, Dieu avait promis à les peuples d'Israël, Wenn wir uns anschauen, Gott hat dem Volk Israel versprochen, vous allez entrer dans la terre promise. dass ihr das verheißene Land betreten werdet. Et les premières villes que le peuple d'Israël a gagnées, Und das erste, was sie gewonnen haben, c'était les villes de Jéricho. wo sie gewonnen hatten, den Kampf war in Jericho. L'Éternel avait dit à le peuple d'Israël, Der Herr sagte zum Volk vous devez Israel, entourer le mur de Jéricho 7 fois, ihr müsst 7-mal um die Mauern von pendant Jericho laufen. 7 jours. 7 Et puis Tage. le mur de Jéricho va tomber. Und dann werden die Mauern fallen. Et puis quand Josué est entré dans cette ville, Und als Joshua in diese Stadt ging, il a prononcé la malédiction sur cette ville. hat er diese Stadt verflucht. Et ces deux hommes, Und diese zwei Männer, Bartimée et Zachée, Bartimäus und ils Zacharias, étaient dans les villes de Jéricho. waren in der Stadt von Cette Jericho. ville qui était maudite. Diese Stadt, die Mais verflucht pendant wurde. plusieurs années passées, Und viele Jahre ils étaient dans später cette ville waren sie in dieser sans Stadt. espoir, Ohne sans Hoffnung. la vie. Ohne Il Leben. y avait la malédiction. Da gab es nur Mais le Flüche. jour que Jésus est entré, Aber an dem Tag, an dem le jour Jesus que kam, Zachée a compris, An dem Tag, le als jour que Zacharias Bartimée verstanden a hat, compris, als er il a verstanden hat, crié vers Jésus. hat er Et cette geschrien. malédiction n'avait plus le pouvoir dans leur hat zu vie. Jesus Et geschrien cette und dieser malédiction Fluch war n'avait nicht mehr plus le da. pouvoir dans leur Dieser vie. Fluch hatte keine Macht mehr in ihrem Les Leben. villes de Jéricho Die Stadt von est Jericho semblable à le monde que nous vivons ist aujourd'hui. genauso wie die Welt, in der wir heute leben. Là, il y a la souffrance. Es gibt so viel Il Leid. y a des gens sans espoir. Es gibt Menschen Il ohne y a tellement Hoffnung. de mauvaises choses. So viele schlechte Les gens Dinge. sont orgueilleux. Die Menschen Tout sind le monde pense geizig. à lui-même. Jeder denkt an sich selbst. Mais le monde Aber die Welt veut que nous restons dans cette vie. will, dass wir in diesem Il veut Leben que nous ne bleiben. sortons pas de cette vie. Will nicht, dass Il wir veut que nous rauskommen. restons dans l'aveuglement. Die Welt will, dass wir blind bleiben. Le monde veut que tu ne comprends pas ton Die identité. Welt will nicht, dass du deine Parce qu'il sait Identität que le verstehst. jour que tu comprends qui tu es, Weil die Welt weiß, wenn du erstmal verstanden hast, il wer n'a du bist, plus le pouvoir dans ta vie. dann hat sie keine Macht Je mehr pense qu'on über n'a dich. pas compris. Ich glaube, ihr habt nicht Le jour que verstanden. tu comprends ton identité, An dem Tag, an dem du le deine jour que tu Identität comprends que je verstehst, suis le fils, la fils de la promesse, l'ennemi n'a plus de pouvoir dans ta vie. L'ennemi n'a plus de pouvoir dans ta maison. dann hat die Welt keine Macht mehr. Tu über dois dein juste Haus, über dein comprendre. Leben. Du musst du verstehen Reconnaître qui tu es. und verstehen, wer du bist. Parce que l'ennemi, Denn der Feind, il n'a pas peur de les gens qui prient beaucoup. hat keine Angst vor den Menschen, die viel Il beten. n'a pas peur de les gens qui ont de grandes positions. Er hat keine Angst vor Menschen mit hohen Mais il a Positionen. peur de les gens Aber er hat Angst qui connaissent leur vor identité. den Menschen, die ihre Il a peur de Identität les kennen. gens Er hat qui Angst vor den savent que Leuten, c'est les filles de la promesse. die wissen, Même dass s'il y a sie des die problèmes Kinder qui der Verheißung viennent, sind. même s'il y a des problèmes Auch wenn qui viennent, Probleme kommen. je n'ai pas peur. Hab keine Parce Angst. que je sais que Dieu est à mon côté. Denn ich weiß, dass Et Gott an l'ennemi meiner a Seite peur de ist. cette sorte de personnes. Il est temps Es ist Zeit, que tu comprends qui tu es. dass du Pour que verstehst, wer tu du fermes bist, toutes les portes de ta vie. damit du alle Türen deines Lebens schließt. Tous les deux hommes, Alle beiden Männer, Bartimée et Zachée, Bartimäus und Zacharias, désiraient avoir ce Jésus. hatten das Verlangen, Ils diesen désiraient Jesus zu rencontrer sehen. ce Sie Jésus. wollten diesen Jesus begegnen. Jésus est Dieu. Jesus ist Gott. Dieu est la vie. Er ist das Et la Leben. vie est la lumière. Das Leben ist das Jésus a Licht. dit qu'il est la lumière du monde. Jesus hat Donc gesagt, ils er ist ont das Licht der désiré Welt. avoir Jésus. Deswegen wollten sie Jesus sehen. Ils ont désiré être éclairés. Amen. Das heißt, sie Ils ont wollten désiré erleuchtet à sein. comprendre. Ils ont das désiré à Verlangen zu sortir verstehen. de l'aveuglement. Sie wollten aus der Parce que Blindheit Jésus raus. est la lumière. Denn Jesus ist das Quand la Licht. lumière vient, Wenn das Licht tu kommt, commences à voir. dann siehst Tu du commences à klar. comprendre. Du verstehst. Un jour, je ne savais pas. Ich wusste Mais einmal nicht, aujourd'hui, aber je heute sais. weiß Mais ich. aujourd'hui, j'ai Heute compris. weiß ich. Aujourd'hui, je connais mon Heute identité. kenne ich meine Identität. Il est temps que nous comprenions Es ist die et Zeit que nous gekommen, dass wir sortons des verstehen, ténèbres. dass wir aus der Finsternis rausgehen. Bartimée, c'est aveugle. Bartimäus war blind. Depuis qu'il est né, il est aveugle. Schon seit seiner Geburt. Depuis qu'il est né, Seit seiner il n'a Geburt. jamais vu le soleil. Er hat niemals die Il n'a Sonne jamais vu gesehen. le monde. Er hat die Welt niemals gesehen. Mais c'est Bartimée
Aber dieser Bartimäus il a entendu de ce Jésus. hat von diesem Jesus Il a gehört. entendu parler de ce Jésus. Hat von diesem Mais Jesus il n'a gehört. jamais rencontré. Aber ist Il n'a nie jamais eu une begegnet. rencontre avec ce Dieu. Hatte niemals die Begegnung mit diesem Combien Gott. de nous aujourd'hui, Wie viele von uns nous heute? vivons, Wir leben. nous parlons à Wir l'église, gehen zur Gemeinde. nous pensons à connaître ce Dieu. Wir denken, diesen Gott zu Mais kennen. en réalité, Aber in tu Wirklichkeit n'as jamais rencontré ce bist du ihm Dieu. niemals Tu es begegnet. comme Bartimée. bist Tu as wie écouté de Bartimäus. ce Jésus. Du hast von Jesus Tu sais gehört. qu'il y a un Dieu qui guérit. Du weißt, es Tu gibt sais einen qu'il y a un Gott, Dieu der qui heilt. fait des miracles. Du weißt, es gibt einen Moi, Gott, je der ne l'ai Wunder jamais macht. Aber ich bin ihm rencontré. niemals Beaucoup de begegnet. jeunes sont comme ça. Viele junge Menschen sind Tu te so. demandes mais pourquoi j'avance pas. Du fragst dich, warum Pourquoi komme ich nicht j'essaie tout le voran? temps mais je tombe. Ich versuche ständig, aber ich falle. Parce que tu n'as pas rencontré. Weil du ihm noch nicht begegnet Parce que bist. tu as juste entendu de Jésus. Weil du nur von ihm Mais tu gehört n'as pas hast. encore Aber du rencontré. bist ihm noch nicht Dis à ton begegnet. prochain, Sag deinem il est temps Nachbarn, que tu commences à voir ces es ist Jésus. die Zeit gekommen, dass du diesen Jesus Il est siehst. temps que tu commences à rencontrer ces Die Jésus. Zeit ist gekommen, dass du Jesus begegnest. C'est pour ça que vous voyez beaucoup de gens, Deswegen sind hier viele Menschen, ils vivent de double vie. haben ein doppeltes Leben, Parce qu'ils n'ont pas compris. weil sie nicht verstanden haben. Un temps, ils sont à l'église, ils prient. Manchmal sind sie in der Gemeinde und Et puis beten. d'ailleurs, ils font des bêtises. Und wenn sie außerhalb sind, machen Parce sie que nur tu n'as pas Blödsinn. encore compris la grandeur de ces dieux. Weil du die Moi, Größe je dieses me dis, quand Gottes j'ai noch nicht verstanden rencontré hast. ces dieux, Weil wenn du jetzt mit Gott j'ai begegnet bist, abandonné tout ce qui est derrière dann moi. wirst du alles aufgeben und m'attacher hinter dir à ces lassen, mondes? um dich einfach wegzuleiten von Pourquoi dieser Welt. s'attacher à ce monde? Warum willst du dich an diese Welt klammern? J'étais aveugle. Ich war blind. Mais aujourd'hui, Aber je heute vois. sehe ich. Aujourd'hui, je sais. Heute kenn ich. Aujourd'hui, j'ai compris. Heute habe ich Alors, verstanden. pourquoi m'attacher à le monde? Warum soll ich mich dann an die Welt klammern? Tout passera. Alles wird vergehen. La richesse passera. Das La Reichtum wird beauté vergehen. passera. Ja. Ce que tu as passera. C'est la parole de l'Éternel qui va demeurer. Aber das Wort Gottes La bleibt parole für de immer. Das l'Éternel. Wort Gottes bleibt für immer. Bartimée avait compris cela. Bartimäus hatte dies verstanden. Il était fatigué de cette vie. War müde von diesem Depuis, Leben. je suis né, je suis en dehors de la ville. Schon seit meiner Geburt lebe ich außerhalb der Stadt. Qu'il neige, qu'il pleut. Ob es schneit oder regnet. Bartimée, il est là dehors. Bartimäus war draußen. Les gens passent, lui regardent. Die Menschen liefen an Les ihm gens vorbei. se moquent de lui. Menschen machten sich Mais über ihn Bartimée est lustig. toujours là. Aber Bartimäus Il war n'était immer pas an seinem seulement Platz. aveugle, war nicht mais einfach il était blind. aussi pauvre. War auch noch arm. Jour et nuit, Jeden dans Tag. cette vie. In diesem Mais Leben. Bartimée était fatigué. War müde. Il avait assez de cette vie. Er hatte es satt. Il ne voulait plus vivre cette vie. Wollte nicht mehr dieses Leben leben. Combien de fois le monde te donne les normes? Wie oft gibt dir die Welt Normen? Vous voyez, Bartimée, il ne vivait pas dans les villes de Jéricho, Bartimäus hat nicht in Jericho mais il gelebt. vivait dehors, Er hat außerhalb von Jericho gelebt. devant la ville. Vor der Stadt. Donc il n'avait pas le droit de se mettre avec les autres. Das heißt, er hatte nicht das Recht, Il était gemeinsam mit den anderen zu abandonné des sein. gens, Er wurde aufgegeben von den rejeté de Menschen. le monde. Weggegeben von Combien der de fois Welt. le monde te donne les noms? Wie oft geben dir die Menschen der Welt einen Namen? Oh, toi tu ne réussiras pas. Ach, du wirst nicht Toi tu vorankommen. es un échec. Du Toi tu ne wirst- vas pas Du avancer. wirst nicht vorankommen. Toi quand tu es là, So wie du da le bist, niveau là tu ne peux pas le monter. du wirst ein anderes Niveau Mais niemals moi je te erreichen. dis Aber aujourd'hui, ich sage dir tu heute, n'es pas ce que le monde dit. Du bist nicht das, was Tu die es Welt ce que sagt. Dieu déclare pour ta vie. Tu es ce que Dieu a prononcé Du pour bist ta das, was vie. Gott für dich Tu für n'es dein pas ce Leben que le ausgesprochen monde hat. dit. Du bist nicht das, was die Welt Le sagt. monde a abandonné Bartimée. Die Welt hat Bartimäus aufgegeben. Mais Bartimée, Aber Bartimäus ces jours-là, il a compris. hat an diesem Tag Il s'est verstanden. révolté. Er hat sich Il a dit revoltiert. que non. Er sagte C'est nein. pas ça la vie que Dieu a déclarée pour moi. Das ist nicht das Leben, das C'est Gott für pas mich ça la vie que ausgesprochen Dieu a hat. gardée pour moi. Das ist nicht À das chaque Leben, fois das je Gott für mich tombe. À vorbereitet chaque fois hat. je Jedes Mal falle ich. Je suis dans Jedes Mal l'aveuglement. versage ich. Je suis dans l'aveuglement. Ich bin in der C'est Blindheit. pas ça la vie que Dieu a promis Das pour ist nicht moi. das Leben, das Gott für Et mich Bartimée, il vorbereitet s'est hat. révolté. Bartimäus ist Il aufgestanden. a dit que non. Er sagte nein. Aujourd'hui, Heute je dois voir. werde ich Aujourd'hui, je dois Heute avoir ma wirst du solution. sehen. Heute werde ich Aujourd'hui, meine je dois Lösung être erhalten. guéri. Amen. Heute werde ich Il a geheilt. refusé cette vie de Ich will l'aveuglement. nicht mehr in dieser Blindheit De la leben. même toi et moi. Genauso ist es um Nous dir devons und mir. refuser cette Wir vie. müssen dieses Leben Trop, verneinen. c'est trop. Tu n'as Genug pas ist vu qu'en genug. dehors de Jésus, il n'y a que la mort. Außerhalb von En Jesus dehors de gibt es Jésus, nur il n'y a den pas Tod. la vie. Da gibt es kein Leben. Aujourd'hui, tu peux réussir. Heute kannst du Mais qui te donne Erfolg haben. l'assurance? Aber wer gibt dir diese Sicherheit? Sans Dieu. Ohne Gott. Mais en Jésus, Aber in Jesus j'ai Christus l'assurance. hast du die Je sais que même Sicherheit. si aujourd'hui je tombe, Auch wenn ich il y a un heute Dieu qui falle, va me relever. da ist ein Gott, Même der si mich aujourd'hui je wieder zum n'arrive Aufstehen pas, bringt. il y a Wenn ich un heute Dieu nicht qui est schaffe, là. dann ist ein Gott, der da ist. Si seulement tu savais Wenn du nur wüsstest,
qui est ce Jésus, wer dieser Jesus ist, tu n'allais pas vivre comme tu vis aujourd'hui. dann würdest du nicht so leben, wie du heute lebst. Amen. Amen. Il a changé ta vie. Er hat dein Leben Il a verändert. changé ta situation. Er kann deine Situation verändern. Venu Bartimée, Bartimäus il a crié. hat geschrien. Il a crié vers Jésus. Er hat geschrien zu Il a dit, Jesus. Jésus, Er sagte, Jesus, fils de David, Sohn David. aie pitié de moi. Aber Mitleid Mais mit le mir. Bartimée n'a pas crié vers son père. Bartimäus Il hat n'a nicht zu pas seinem crié Vater vers sa geschrien. mère. Auch nicht zu Mais seiner il a Mutter. crié vers Jésus. Er hat zu Jesus Parce que c'est geschrien. Jésus qui est la solution à nos Denn problèmes. Jesus ist Parce que die c'est Jésus qui est la Lösung réponse à tout ce que Denn tu Jesus hat dis. die Antwort auf Bartimée a alles compris. nachgefragt. Depuis Bartimäus hat j'étais verstanden. aveugle. Er hatte verstanden, dass Ces er gens ne blind vont war. pas aider. Diese Menschen Ils haben vont ihm pas noch donner la nicht geholfen. guérison. Sie hätten ihm Mais il a niemals die crié Lösung vers gegeben. Jésus. Er hat zu Jesus geschrien. Jésus n'est pas une histoire. Jesus ist keine Il Geschichte. n'est pas une mythe comme ça. Er ist kein Mythos. Mais il est vraiment vivant. Er ist Il wirklich est lebendig. vraiment vivant. Er Il ist peut lebendig. changer ta situation. Er kann deine Situation Il peut changer verändern. ta vie. Er kann dein Leben Bartimée a verändern. crié vers Jésus. Bartimäus hat zu Jesus geschrien. Si seulement tu savais Wenn du nur wüsstest, quel pouvoir y a-t-il derrière le nom de ce Jésus. welch eine Macht in dem La Namen parole von dit Jesus que Christus tout ist. genou fléchira. Alle Knie Devant le nom de sich nieder Jésus. vor dem Namen von Jesus Christus. Tes problèmes, Deine Probleme, ce que tu vis, das, was du vont erlebst, fléchir aujourd'hui. wird sich Parce hinlegen qu'aujourd'hui heute. j'ai compris. Denn heute habe ich J'étais verstanden, aveugle, mais ich war aujourd'hui blind, je aber vois. heute Amen. sehe ich. J'étais aveugle, Ich mais war blind, aujourd'hui j'ai aber compris. heute habe ich Bartimée verstanden. a crié vers Jésus. Bartimäus hat zu Jesus geschrien. Amen. Amen. Il a dit que cette vie, Er sagte, dieses Leben, Dieu ne m'a pas appelé pour échouer. Gott hat mich nicht auf die Welt Je gebracht, te dis damit ich que Dieu ne t'a pas versage. créé pour échouer. Gott hat mich nicht Dieu erschaffen, ne t'a damit pas ich créé que pour versage. que tu puisses vivre malheureux. Gott hat dich nicht erschaffen, damit du ständig traurig Si bist. on regarde dans la parole, Wenn wir uns das Wort anschauen, Dieu a dit que laissons-nous créer l'homme. Laissons-nous créer l'homme lass uns den Menschen erschaffen, à notre image, nach meinem à mon Abbild. ressemblance. Nach meinem Tu Abbild. es créé à l'image de Dieu. Du bist ein Abbild Dieu n'a Gottes. jamais échoué. Gott hat niemals Dieu n'est gesagt. jamais tombé. Gott ist Je niemals n'ai jamais gefallen. écouté que Dieu a abandonné. Ich habe Et niemals quand tu gehört, es dass créé Gott à son aufgegeben hat. image, Du tu bist as été Gottes créé Abbild pour erschaffen. dominer. Tu as été créé pour régner. erschaffen, Tu as um zu été dominieren, créé pour um vivre zu de grandes regieren. choses. Et il est temps aujourd'hui. zu erschaffen. Et Heute il ist die est temps Zeit gekommen. aujourd'hui Heute ist die que Zeit nous gekommen, récupérons notre dass wir identité. unsere Identität Aujourd'hui, je vais zurücknehmen. savoir qui Heute je will suis. ich wissen, wer Bien ich aimé, bin. dit qu'aujourd'hui, Sag heute, dis aujourd'hui, heute pas demain, je vais savoir qui je will ich suis. wissen, wer ich bin. Tu es plus que le monde dit. Du bist viel mehr als Tu das, es was plus die que Welt les sagt. gens Du déclarent. bist viel mehr als das, was Aujourd'hui, die tu dois le Menschen sagen. savoir. Heute musst du es wissen. Aujourd'hui, tu dois le Heute wirst du comprendre. es verstehen. Prends la décision. Triff diese Entscheidung. Comme Bartimée et Zachée. Genauso wie Bartimäus und Bartimée a Zacharias. crié vers Jésus. Bartimäus hat geschrien zu Zachée a Gott. couru. Zacharias ist gerannt zu Gott. Laisse-moi te dire que quand tu prends la décision à suivre Jésus, Wenn du erstmal die Entscheidung triffst, Gott zu folgen, ça ne serait pas facile. wird es nicht einfach. Il y aura toujours les gens qui veulent t'empêcher. Es werden immer Leute kommen, die dich On abhalten regarde dans wollen. l'histoire de Bartimée. Wenn wir uns die Geschichte Bartimäus Il a pris anschauen, la décision. er hat die Entscheidung Il a dit getroffen. que Jésus est là. Er wusste, Jesus Lui ist qui est da. ma guérison. Derjenige, Je der vais mich crier heilen vers kann. ce Ich Jésus. werde schreien zu Il a diesem crié Jesus. vers Jésus. Er hat geschrien Et il y zu avait la Jesus. foule à côté. Und da war eine Menge von Menschen Ils ont in dit, der Nähe. Bartimée, reste calme. Sie sagten, Bartimäus, Pourquoi sei tu ruhig. parles? Warum redest du Pourquoi tu überhaupt? ouvres la bouche? Warum öffnest du überhaupt deinen Mund? Donc en d'autres mots, ils ont dit, Also anders ausgedrückt haben sie tu gesagt, n'as pas le droit. du hast kein Recht. Mais puis il dit, mais laisse-moi te dire, Aber lass mich dir sagen, même si le monde t'empêche, auch wenn die même Welt s'il y a dich des gens abhält, qui s'élèvent contre toi, wenn Menschen je dich vais te ewig dire que auflehnen. n'abandonne pas. gib nicht auf. Attache-toi à ces dieux. Klammer dich an Ne diesen sois pas Gott. découragé. Lass dich nicht Même si entmutigen. aujourd'hui tu ne vois pas, Auch wenn du ihn heute nicht siehst, attache-toi à ces dieux. klammer dich an diesen Gott. Tu ne dois pas penser que j'ai le temps. Du darfst nicht denken, ja, ich habe noch Zeit. Oh, je vais servir Dieu demain. Ich werde Gott erst morgen dienen. Mais c'est aujourd'hui que tu dois prendre la décision. Aber heute musst du die Ne Entscheidung treffen. regarde pas ton entourage. Schau nicht um Bartimée n'a die pas Menschen um regardé dich la herum. foule. Bartimäus hat sich nicht die Menschen Zachée n'a angeschaut. pas regardé la foule. Zacharias auch nicht. Tu vous voyez Zachée, Wisst ihr, quand Zacharias, il désirait avoir Jésus, als er das Verlangen il hatte, était de Jesus zu petite sehen, taille. er war ein kleiner Mann. Il a couru comme jamais. Er ist Quand gerannt il y wie avait la noch nie. foule, Er hat sich die Menge il a laissé la angeschaut. foule derrière Er hat lui. die Menschen Et il a hinter sich couru vers gelassen Jésus. und De ist la gerannt zu même façon, Jesus. toi et moi, Es geht nur um dich und nous mich. devons courir vers ce Wir müssen Jésus. zu Gott Tu vas avoir rennen. ta guérison. Wenn du geheilt Tu werden veux willst, être sauvé. wenn du
du, dass Gott dein cherche Leben d'abord verändert? ses dieux. Et les désirs à rencontrer ces Du dieux. musst das Verlangen haben, diesen Gott zu Tu dois treffen. désirer avoir ces dieux. Du musst das Verlangen haben, Gott zu sehen. Même si le monde est contre toi. Auch wenn die Welt gegen dich Même si ist. la famille veut t'empêcher. Auch wenn deine Familie Même dich si aujourd'hui on abhalten se möchte. moque de toi. Auch wenn man sich heute über dich N'abandonne lustig pas. macht. Parce que Gib nicht auf. c'est Jésus Denn Christus, also qui est la Jesus, solution à tes problèmes. ist die Lösung auf deine Probleme. Ouais, j'aime trop l'histoire de Bartimée. Ich liebe die Geschichte von Bartimäus. Parce que malgré qu'il y avait la foule qui voulait l'empêcher, Obwohl da eine Menschenmenge war, die ihn aufhalten wollte, Bartimée a pensé, hat Bartimäus sich gedacht, depuis que je suis né, seitdem ich geboren bin, c'est moi qui est aveugle. bin ich blind. C'est moi qui vivais là d'ailleurs. Ich lebe da draußen. Pendant la pluie, pendant la neige, c'est moi qui Wenn étais là. es regnet, bin Donc ich ça veut da. dire que c'est ma souffrance. Das heißt, es ist Donc mein qui est qui Leid. pour venir m'empêcher Wer de bist chercher du, ces damit du dieux? mich Qui aufhältst, est qui diesen pour Gott venir aufzusuchen? m'arrêter de chercher ces Wer dieux? bist du, damit du mich aufhältst, J'aime bien diesen Gott dire. aufzusuchen? J'aime bien dire, Ich liebe es zu sagen, quand je suis malade, wenn ich krank bin, ma mère peut venir me soigner. kann meine Mutter kommen, um mich zu Mes pflegen. sœurs et frères peuvent venir me donner des paroles d'encouragement. Meine Brüder und Schwestern können kommen, um mich aufzumuntern. Mais les douleurs que je sens dedans, Aber diesen Schmerz, den ich est-ce qu'ils fühle, vont aussi sentir ces douleurs? können wir auch C'est diesen que toi Schmerz tu fühlen. vis. Est-ce que les autres vont les sentir? Alors qui est-ce qui pour m'empêcher de s'approcher de ce Dieu? Donc laisse-moi crier vers Jésus. Laisse-moi s'approcher devant ce Dieu. Parce que je vais Ruf voir. diesen Gott auf, wenn du willst sehen. Ce sont tes problèmes. Es sind nicht deine C'est ta Probleme. propre vie. Es ist dein C'est toi eigenes qui dois Leben. prendre la Du décision. musst die Entscheidung treffen. Bartimée était dehors. Bartimäus war Personne draußen. n'était là quand il était là dehors. Keiner war da, als er draußen Juste war. lui et Dieu. Nur er und Donc ne Gott. regarde pas ce que le monde dit. Schau nicht darauf, was die Welt sagt. Sors au milieu Geh raus. des gens qui t'influencent mauvais. Von den Menschen, die dich schlecht Sors des beeinflussen. gens Verlasse. qui veulent t'éloigner de Die Dieu. Menschen, die dich von Il Gott veut seulement que fernhalten tu wollen. restes dans Die l'aveuglement. einfach nur wollen, Il dass veut du que tu blind ne bleibst. comprends pas. Menschen, die Mais wollen, dass du aujourd'hui, nicht nous verstehst. voulons comprendre notre identité. Aber heute sind wir da, um unsere Identität zu verstehen. Amen. Amen. Zaché a crié plus fort. Zacharias hat lauter geschrien. Bartimée a crié plus fort. Bartimäus hat lauter geschrien. Pour ta situation, Was deine Situation pour angeht. ta vie, Für dein Leben tu dois s'élever. musst du aufstehen. Personne va combattre pour toi. Keiner wird für C'est dich toi kämpfen. qui dois prendre ta décision. Du musst deine C'est eigene toi qui Entscheidung dois treffen. s'élever pour ta Du vie. musst aufstehen für dein Bartimée s'est Leben. levé. Bartimäus ist Il a aufgestanden. crié vers Jésus. Er hat geschrien zu Jesus. Zaché a couru vers Jésus. Zacharias ist gerannt zu Jesus. Il s'agit de toi et Dieu. Es geht nur um dich und Gott. Il s'agit de ta vie et Dieu. Es geht um dein Leben und Gott. Quand Bartimée a crié vers Jésus, Als Bartimäus zu Jesus schrie, Jésus l'a appelé hat Jesus ihn gerufen. et il a jeté le manteau. Und er hat seinen Mantel fallen Vous voyez lassen. ce manteau qu'il avait. Seht ihr diesen Mantel, Il den portait er ce trug? manteau quand il était aveugle. Er hat diesen Mantel Ce getragen, als manteau er qu'il blind war. portait, Dieser Mantel, den er c'était trug, ses fardeaux. das waren die ganzen C'était la Last. vie qu'il vivait. Das war das Mais Leben, quand das er Jésus lebte. t'appelle, Aber wenn il Jesus dich faut ruft, jeter ce manteau. Il faut mettre d'abord tout à côté. Oublie tes passés. Oublie tes vergiss deine problèmes. Vergangenheit, vergiss deine C'est la Probleme. même avec Zaché. Und dasselbe war auch mit Quand il Zacharias. a voulu avoir Jésus, Als er zu Jesus gehen wollte, Zaché était un homme riche. Zacharias war Il reich. avait une grande position. Er hatte eine hohe Mais quand il a Position. désiré avoir Jésus, Aber als er das il verlangt a hatte, oublié Jesus son zu orgueil. sehen, hat er es Il a oublié vergessen. la position qu'il avait. seine Et il Position est vergessen. monté comme un animal sur un arbre. Amen. Wie Il ein n'a Tier même ist pas ein regardé la Baum position hochgeklettert. qu'il avait. Il est monté. Er ist Parce qu'il hochgestiegen. voulait voir ce Weil er Jésus. diesen Jesus sehen Oublie wollte. d'abord tout ce que tu Vergiss as. alles, was du hast. Oublie d'abord la position que tu Vergiss as. die Position, Jette die du le hast. manteau que tu portes. Werf den Mantel weg, den du trägst. Parce que si seulement tu savais Denn wenn du nur wüsstest, quelle est ton identité en ces welche dieux, deine Identität in tu Christus allais ist, faire tout pour rencontrer ce du Jésus. musst alles tun, um diesen Jesus zu C'est begegnen. Jésus qui est la solution à tous nos problèmes. Jesus ist die Lösung auf alle unsere Jésus est Probleme. la solution à tout ce que tu demandes. Er ist die Lösung auf all deine Fragen. Le monde ne peut rien te donner. Die Welt kann dir nichts Tes geben. amis ne peuvent rien te donner. Deine Freunde können dir Mais c'est nichts seul geben. Jésus. Nur Jesus. Mais vous voyez dans l'histoire de Bartimée et Zaché, Seht ihr in der Geschichte von Bartimäus und Zacharias? Jésus était en route de marcher.
Jesus war gerade auf dem Weg und Il ging. n'avait même pas l'idée de rester là debout. Er hatte gar nicht die Idee, einfach stehen zu Mais bleiben. les cris de Bartimée, Aber die la volonté Schreie des Zachée, von a Bartimäus fait que und Jésus der s'est Wille von arrêté. Zacharias De la hat même dazu façon, Jésus geführt, veut dass Jesus s'arrêter stehen pour toi. geblieben ist. Quand tu cries Und auf vers lui, dieselbe Art und Weise kann Jésus Jesus va stehen s'arrêter. bleiben. Wenn du zu ihm schreist, dann Jésus wird a er dit stehen que bleiben. non. Er wird sagen, nein. il y a un fils qui a besoin de moi. Da ist ein Sohn, Il der y a mich une braucht. fille qui a besoin Da de ist moi. meine Tochter, die De mich la même braucht. façon, Dieu te dit aujourd'hui, Und auf diese Art und Weise sagt Gott heute zu Jésus veut dir, s'arrêter pour ta vie. ich bleibe stehen für dein Leben. Jésus veut se lever pour ta vie. Jesus will aufstehen für dein Ne Leben. rate pas cette occasion, Diese Okkasion kannst du nicht verpassen. mais prends la décision Aber triff jetzt die Entscheidung, à suivre ce Jésus. diesem Jesus zu folgen. Jésus est là, Jesus ist da, seulement pour toi. nur für dich. Il s'est arrêté, Er ist stehen geblieben, seulement pour toi. nur für dich. Si seulement tu savais Wenn du nur que wüsstest, c'est aujourd'hui le jour de ta visitation, dass du heute besucht wirst, tu allais crier comme Bartimée, du musst schreien wie tu allais Bartimäus. sauter comme Zachée. Du musst schreien wie Jésus il veut Zacharias. changer ta vie. Jesus will Il dein veut te Leben donner une verändern. nouvelle identité. Er will dir eine neue Il veut Identität changer geben. ton histoire. Er will deine Oui, mais Geschichte Dieu a dit verändern. dans sa parole, Jesus sagt dans in les seinem derniers Wort, jours, in il den letzten répandrait son esprit sur les jeunes filles et fils. wird er seinen Donc Geist Dieu an den veut jungen t'utiliser Mädchen und Jungen geben. puissamment. Gott will dich stark Donc benutzen. il s'agit à nous de comprendre qui nous sommes, Wir müssen verstehen, wer wir sind, afin que le monde sache à travers de nous damit die Welt durch uns weiß, qui est ce Dieu. wer dieser Gott Dieu a ist. besoin de toi. Gott braucht C'est pour ça que dich. je te dis aujourd'hui, Deswegen sage ich dir prends heute, la décision. triff eine Entscheidung. Viens prendre la nouvelle identité. Komm und nimm eine neue Identität auf. Wenn du nur wüsstest. Si seulement tu Wenn du nur savais. wüsstest. Vous voyez, moi aussi, moi, Ich j'étais aussi aveugle. war auch blind. J'étais dans le monde. Ich war auch in der Welt. Ma famille de la Hollande, ils le savent. Meine Familie aus J'étais une Holland fille weiß es. qui était tellement timide. Ich war Je so ne parlais schüchtern. pas. Ich habe nie J'étais gesprochen. toujours triste. Ich war immer traurig. Mais Dieu a enlevé ma honte. Aber Il Gott m'a hat donné diese une Scham nouvelle entfernt. identité. Ich Il a habe eine neue changé Identität ma bekommen. vie. Er hat mein Et Leben ce Jésus, il verändert. peut changer ta vie. Dieser Gott kann dein Leben auch Et verändern. saisir à toi, c'est à toi, pardon, Du musst à saisir la présence de l'Éternel. die Gegenwart Gottes Si aufnehmen. seulement tu Wenn savais. du nur wüsstest, Je voudrais bien que là où tu es, da wo du gerade bist, que tu s'élèves bitte ich dich darum pour que aufzustehen. nous pouvons prier pour cette parole. Wir wollen Amen. jetzt für dieses Wort beten. Si seulement tu Wenn du savais. nur wüsstest, Si seulement tu wenn du savais. nur wüsstest, Alléluia. Il est temps que nous comprenions notre identité. es ist die Zeit gekommen, dass wir unsere Identität L'ennemi verstehen. a trop joué avec nous. Der Feind hat zu sehr mit uns Il a gespielt. trop joué avec la jeunesse. Er hat so viel mit Mais der Jugend aujourd'hui, je gespielt. veux comprendre qui je suis. Aber heute will ich verstehen, Comme wer ich bin. Bartimée et Zachée, nous allons Genauso wie prier à Bartimäus ces und dieux. Zacharias wollen wir zu Gott beten. Parce qu'il est là dans ces lieux. Denn er ist gerade La hier. parole nous dit que là où deux ou trois Die Bibel sagt, da wo 2 oder se 3 réunissent pour son nom, sich versammeln in seinem Namen, il est là. ist er da. Amen. Amen. Je voudrais bien que tu prends la position que tu veux. Nimm die Position ein, die du willst. Vous voyez, comme je viens de dire, Genauso wie ich es gerade gesagt Jésus habe. s'est arrêté Jesus ist stehen à geblieben. cause des cris de Bartimée. Wegen der Schreie von Jésus Bartimäus. s'est arrêté Er ist stehen à geblieben. cause de la volonté des Zachée. Aufgrund vom Willen von Toi et Zacharias. moi aujourd'hui, Du und ich crie vers ce Jésus. schreien Et heute il zu va Jesus. s'arrêter pour toi. Und er wird Et stehen il bleiben va für dich. se lever pour toi. Er wird aufstehen für dich. Alléluia. Amen. Nous allons dire à l'Éternel, Wir wollen zu Gott sagen, Seigneur, j'ai besoin de toi. Herr, ich brauche dich. Aujourd'hui, Heute j'écris comme Bartimée. schreie ich wie Je vais Bartimäus. sortir de l'aveuglement Ich will raus aus Je der will Blindheit. voir. Ich will et sehen comprendre qui je und suis. verstehen, wer ich bin. Alléluia. N'attends pas la musique, Warte nicht auf die Musik, mais commence déjà à prier à l'Éternel. aber fang schon mal an zu beten Dis à zu Gott. l'Éternel, je veux te voir dans ma vie. Sag zu Gott, ich möchte dich sehen in meinem Leben. Alléluia, Seigneur, merci Seigneur. Merci Dieu Tout-Puissant, Seigneur, je veux te voir dans ma vie. Je veux te voir dans ma vie, Dieu Tout-Puissant. Je veux te voir dans ma maison, Seigneur, musique. Je veux te voir, éternel, devant Seigneur. Je veux te voir, Dieu Tout-Puissant, Seigneur. Alléluia, Seigneur, nous sommes là, Seigneur. Gott, ich möchte sehen und erkennen, wer du bist, Seigneur. Ich war zu lange blind, Seigneur. Zu lange war ich verloren, Seigneur. Zu lange war ich
in der Dunkelheit, Senor. Zu lange war ich verloren, Herr. Aber heute möchte ich sehen. Heute möchte ich erkennen, wer ich bin, Seigneur. Ich möchte erkennen, Seigneur Jésus, wer ich bin. C'est aujourd'hui et pas demain. Aujourd'hui, mais pas demain. Je veux comprendre mon identité. Alléluia, Seigneur. Je suis avec toi, Seigneur Jésus. We bow down and worship Yahweh. Oh, we bow down and worship Yahweh. Aujourd'hui, Seigneur, je veux comprendre mon identité, Seigneur. C'est aujourd'hui, Seigneur. C'est aujourd'hui, Dieu Tout-Puissant, Seigneur. C'est aujourd'hui, Seigneur, nous sommes là, Papa. Je vais te rencontrer dans ma vie. Je vais te rencontrer, Seigneur. Je veux comprendre mon identité, Seigneur. Je veux comprendre qui je suis, Seigneur Jésus. Seigneur, je suis là pour toi, Seigneur.
Oh, we bow down and worship, Lord. We bow down and worship, Lord. Yahweh, Yahweh, hallelujah. We bow down and worship, Lord. We bow down and worship, Yahweh, Ich will, dass du in diesem Moment, tu dis à l'Éternel, dass du zu Gott sagst, j'abandonne tout, ich gebe alles auf, mais je veux te voir dans ma vie. aber ich möchte dich in Je meinem mets Leben tout à sehen. côté. Ich lege alles Mais auf aujourd'hui, Seite. je veux te voir. Aber heute möchte ich Dis dich Seigneur, sehen. aujourd'hui, je me rabaisse. Sag heute, Parce que je veux wieder. te voir dans ma vie. Denn ich möchte dich sehen in Aujourd'hui, moi, meinem j'ai Leben. timide. Heute gehe ich Parce runter, que moi, je veux te voir. weil ich dich sehen wollte. Commence à prier à l'Éternel. Ich will zu dir Seigneur, sagen, j'abandonne tout. Gott, ich gebe Je mets alles tout à auf. côté. Ich lege Parce alles auf qu'aujourd'hui, je Seite. veux te voir. Ich möchte dich Je ne heute veux pas sehen. rentrer tel que je suis venu. Ich will nicht zurückkehren, wie ich gekommen bin. Alléluia. Seigneur, je veux te voir dans ma vie, Seigneur Jésus. Alléluia, Seigneur Jésus. Seigneur, sois élevé, Dieu Tout-Puissant. Sois élevé, Dieu Tout-Puissant.
Il y en a des jeunes. Sind Jugendliche in diesem Saal, habe ich Il y en a gefragt. des jeunes dans ces salles. Amen. Amen. Jetzt rufen wir die Kinder der Gemeinde La Grâce, Maintenant, on appelle les jeunes de l'église La Grâce, also die Gnade, les enfants. und die haben etwas vorbereitet für uns. Ils ont préparé quelque chose pour nous. Die Arche Noah. Die Menschen kümmerten sich schon lange nicht mehr darum, was Gott von ihnen erwartete. Sie waren boshaft, neidisch und gewalttätig. Ich habe besseres Haus als du, mehr Geld als du, hab schönere Klamotten als du, hab bessere Schuhe als du, hab schönere Haare als du, bin schöner als du, hab schönere Ohrringe als du, hab bessere Sachen als du, schönere Haare als du, bin sauer auf dich. Doch es gab einen, der gut und gerecht war. Er hieß Noah. Hallo, ich bin Noah und ich und meine Familie beten jeden Tag. Ja, meine Familie und ich beten jeden Tag und jeden Abend und gehen immer zur Kirche. Und anstatt die anderen hier auf dieser Welt, die sich streiten und die sich beklauen. Gott war zornig über die verdorbenen, bösen Menschen und sagte zu Noah: Die Menschen haben mit ihrer Grausamkeit meine Welt verdorben. Ich werde deshalb eine Flut schicken, die alles zerstören soll. Du aber liebst mich und bist gut zu deiner Familie. Deshalb möchte ich mit dir einen Bund schließen und dich und deine Familie schützen. Du sollst eine Arche bauen mit 3 Stockwerken. Von jeder Tierart sollst du je ein Männchen und ein Weibchen mitbringen, sodass die Tierarten nicht aussterben. Gott beauftragte Noah, ein großes Schiff zu bauen, eine Arche. Viele Menschen, die vorbeikamen, machten sich über das riesige Schiff auf dem Land lustig. Du brauchst ein Schiff, obwohl es kein Meer gibt. Das ist unnötig. Das ist reine Zeitverschwendung. Das glaube ich kaum. Gott hat mich gewarnt, dass morgen eine große Flut kommt, nur eureswegen, weil ihr euch beklaut und euch schlägt. Und Gott mag es nicht. Das macht keinen Sinn. Noah riet ihnen umzukehren und Gott wieder zu gehorchen. Doch sie hörten nicht auf ihn. Als die Arche fertig war, trug Gott Noah auf, mit seiner Familie und allen den Tieren auf die Arche zu gehen. Denn bald würde der große Regen einsetzen. Als Noah und die Tiere an Bord waren, begann es zu regnen. Viele Tage und Nächte lang. Das Wasser stieg immer höher und für die Menschen, die nicht auf Noahs Rat gehört hatten, gab es keine Rettung mehr. Als der Regen nach 6 Wochen aufhörte, schickte Noah eine Taube los. Ich schicke jetzt eine Taube los, um zu gucken, ob das Land schon trocken ist. Doch über der ganzen Erde stand noch Wasser. Nach 7 Tagen schickte er sie nochmal. Und diesmal kamen sie mit einem frischen Olivenzweig zurück. Nach weiteren 7 Tagen kehrte die Taube nicht mehr zur Arche zurück. Da wusste Noah, dass die Flut vorbei war und Menschen und Tiere das große Schiff verlassen konnten. Noahs Familie und die vielen Tiere freuten sich endlich wieder an Land zu sein. Ich freue mich echt, dass die Flut jetzt vorbei ist. Danke Gott, dass du mir und meine Familie einen neuen Anfang geschenkt hast. Gott segnete Noah und seine Familie und sprach: Die Menschen haben mit ihrer Grausamkeit meine Welt bevölkert die ganze Erde, geht gut mit meiner Schöpfung um und sorgt für Menschen und Tiere. Ich verspreche euch, dass ich nie wieder eine Flut schicken werde. Solange die Erde bestehen soll, Tag und Nacht, Hitze und Kälte, Sommer und Winterwechsel im Frühling, sollt ihr sehen
und im Herbst ernten. Dann ließ Gott am Himmel einen wunderschönen Regenbogen erscheinen und sagte: Immer wenn ihr einen Regenbogen sehen sollt, ihr an mein Versprechen denken. Amen. Amen. Das war das Theaterstück von den Kindern aus der Gemeinde La Grâce. C'était le théâtre des petits-enfants des jeunes de la grâce. Ja. Jetzt Maintenant, rufen wir on appelle die Gruppe les groupes, Les Messagers, les messagers die aus Düren gekommen sind, qui sont venus de Düren um heute an diesem Tag teilzunehmen. pour participer dans ces journées. Also klatschen wir jetzt nochmal für die Gruppe. Und im selben Moment werden wir dann noch gucken, was wir zu Hause vorbereitet haben, unsere Opfergabe. Au même moment, on peut regarder qu'est-ce que tu as préparé à la maison pour les offrandes. Amen. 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 Gott segne euch. Que Dieu vous bénisse. Hallo, hallo. Halleluja. Halleluja. Wir begrüßen euch im Namen des Herrn. On vous salue au nom du Seigneur. Sorry, ich kann nicht so gut Französisch. Bolingue simplement. Bisous dans un groupe Les Messagers. Wir sind die Gruppe Les Messagers. Hallo. Nous sommes les groupes Les Messagers. Gruppe Les Messagers. Tutti na Villa Düren. Wir kommen aus Düren. Tueli bino sangwa malamu. Und wir bringen euch die frohe Botschaft. Sange uteba na Yesu. Diese Botschaft kommt von Gott. Sange oebikisaka. Diese Botschaft, die heilt. Sange oefortifiaka. Diese Botschaft, die Kraft gibt. Sange oepesa biso nyonso tozoluka na Baba. Diese Botschaft gibt uns allen, das gibt, was wir Leben suchen. Alors babitaka ba offrande. Ja, wir haben jetzt den Moment der Opfergabe. Yango tonto bina tonto telema toyeba Deswegen wollen wir aufstehen. Wir wollen für den Herrn singen und tanzen, denn wir haben diese Freude. Esse
in die Anbetung gehen. Wir haben nämlich Worship-Musik mitgebracht. Wir wurden schon vorgestellt, wir sind die Gruppe Le Messager. Und wir haben dieses wunderbare Thema, wenn du nur wüsstest. Wenn du nur wüsstest, wie der Herr dich liebt. Wenn du nur wüsstest, was für eine Identität du wahrhaftig in Christus hast. Und wir hatten schon die Predigt von unserer Schwester Merveille. Und deswegen werde ich auch nicht so viel sagen. Deswegen werde ich nicht so viel sagen zur Predigt. Sondern wir werden einfach weitermachen in der Anbetung. Denn es soll nicht nur so sein, dass wir gerne tanzen. Ich sage nichts dagegen, ich liebe selber tanzen. Aber in der Anbetung können wir unser Herz dem Herrn öffnen. In der Anbetung können wir uns frei entfalten. Uns hinknien. Einfach konzentriert sein auf diesen Gott. Denn es herrscht eine himmlische Atmosphäre in der Anbetung. Und in dieser Atmosphäre wollen wir mit euch sein. Wir wollen nicht, dass ihr einfach da sitzt und schaut, ja, wie die Gruppe Le Messager spielt und alles. Denn wir alle sind versammelt für einen Namen. Und welcher Name ist das? Der Name? Der Name? Ich höre euch nicht, der Name? Amen, wir sind hier für Jesus. Und deswegen werde ich nicht weiter reden, sondern ich möchte einfach nur Folgendes sagen. Wenn du weißt, wer du in Christus bist, dann muss ich dir nicht sagen, stehe auf. Ich muss dir nicht sagen, knie dich hin, weil du automatisch schon deine Beziehung mit Gott kennst. Und diese Beziehung zu Gott wird dich dazu führen, dich hinzuknien, zu beten und einfach eins mit Gott zu sein. Amen. Deswegen lass uns in die Anbetung gehen. Schließ deine Augen. Fühl dich frei, denn es ist das Haus deines Vaters.
dass wir Gott lieben. Es sind 3 Worte, aber Gott gefällt es, wenn wir sagen, dass wir ihn lieben. Sag ihm auch, warum du ihn liebst. So lasst uns zusammen singen. I love you forever. I love you forever. I love you forever. Oh God, I love you forever. I love you forever. I love you forever. I love you. This kindness is sure. I love you forever. I love you. I love you. Les Messagers. Ihr habt uns wirklich ins Gebet gebracht. Es macht mir eine Freude, dass ihr jetzt hier wart und mit uns zusammen gelobpreist habt und getanzt habt. Ich bedanke mich einfach nochmal. Jetzt ist die Zeit gekommen, wo wir den zweiten Prediger rufen. Maintenant, on va appeler les deuxièmes prédicateurs. Denn in Römer 10, 17 steht, en Romains 10, 17, on a écrit, das lesen wir jetzt in der Bibel.
Das Wort kommt von dem, was man hört. La parole vient de ce qu'on attend. Und das, was wir hören werden, Et ce qu'on attend, ist das Wort Gottes. c'est la parole de Dieu. Mit diesen Worten rufe ich uns